Masih nafsu. Bleh. Mana nafsu laki gua sama laki lu? Masih anget. Masih anget. Eh, punya lu becek, punya lu becek. Si bule nyari selan, si bule nyari selan. Aduh, itu bokor, bokor, bokor. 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 Kain teh saha sih aran jadah. Budak jorer ayo. Nggak usah pada ribut. Malu, papa malu. Atau makanya ajarin tuh bini. Enggak, apa? Mau ngebobong lagi? Lu mau cari kesempatan aja lu. Mama, Nggak mau. Pokoknya kalau papa milih dia, ntar malam jangan tidur sama saya. Mama. Pokoknya papa, saya pantatin. Aduh mama, pantatin. Papa. Kasihan sama ibu. Sayang, yang mana juga papa sayang, Nong. Papa ngebelain dia terus. Tidak. Iya. Lebih dulu gue jadi anaknya. Tidak. Apa sih? Iya. Waduh. Aduh, aduh. Waduh, kesempetan. Asal ada orang berantem dia. Gila. Menang banyak. Belokin anak gua dua-duanya lo. Demi kamu, aku kamu. Aduh, bokong anak Pengen gua cerita begini lagi dipegang-pegang. nih. Mama. Enggak, mama, jangan suka pada. Papa malu, papa malu, papa malu. Makanya punya bini satu aja. Kalau malu mah. Iya, pikiran sih kesono enak kesini enak. Ih, kesini aja kali enak, kesono mah nggak enak. Ya. Itu. Bang, coba pikir saya disangka nggak enak. Kan abang yang bikin coba enak nggak saya, bang? Mama, kamu diapain sayang? Aduh. Apa saya emang nggak begitu? Bodoh amat. Lagi pengen juga nggak begitu, bang. Hei, makanya minum sirih. Boleh nyari selat nih. Nggak enak sih malah. Pakai ngajarin gua lu dong, dong. Jablay lu, perek lu. Emang jablay perek dong, dong apanya sama aja bego, hei. Ya sama lu juga, barang lu udah ngejebleh. Wow, bang dikatain barang dia ngejebleh. Emang pakai ngejebleh juga barang saya. Barangnya udah menyon sono menyon sini. Dikatain menyon barang saya. Ya kan? Bibirnya udah kejeblesan dulu sini. Kayak ngeliat aja lu. Oh iya Pak, lu kan udah PO. Orang gua kacain di kamar barang gua cantik. Mau dibilang apa, Bu? Barang gua menyon. Nyari Kata selat. siapa? Majikan gua yang kopi barangnya menyon. Enggak menyon, merot dong. Gua gak pengen dibelain sama laki gua nangis. Gak ada belain sama dada. Deh, jelas belain gua dong. Udah, jangan suka pada Richard. Bang, Pokoknya minta cerai, boleh. Ya. Kalau nggak ada cerai, gua mau ketan juga nggak apa-apa. Ya. Udah begini saja. Coba mama masuk aja dulu ya. Bang, Iya, sayang. itu saya udah kelewatan sama saya, Bang. Enggak, itu cuma biasa saja. Ingat Bang, dulu lagi susah Bang. Saya jualan kangkung, jualan genjer, kremek mas saya junjungan Bang. Abang tega kawin lagi Bang.